Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel CBU Fishing, YouTuber pemula masih bersama saya Cukup. Alhamdulillah lur, hari ini saya bisa berangkat mancing lagi. Dan untuk informasi spot kali ini saya nyobain spot baraya. Mungkin yang sering menggunakan rakit busur sudah pada tahu ya lokasi atau daerah baraya. Untuk informasi rakit bos, seperti biasa saya hari ini menggunakan jasa rakit jumbo atau rakit J. Dan mancing saya kali ini dari kampung lur, ditemani 4 orang. Di belakang ada 2 rakit, yang lain tadi sudah pada nganclom di daerah toren. Ada Pak Aceh, Bang Jodoy juga, baraya cerdas, alhamdulillah. Untuk paket tuh, punten paket tuh kapayunan aja. Mudah-mudahan yang mau berangkat besok cuacanya bagus, pokoknya dapat spot yang mantap lah. Oke lur, sebelum kita ke lokasi kita kenalan dulu. Nih ada temen baru saya dari kampung, alhamdulillah ada dia yang ikut tuh poek. Assalamualaikum Mak. Aduh mantapnya poek kan. Salam junior. Siap. Gaskeun hanya gaskeun. Mudah-mudahan lagi siap, mantap. Turun nak. Kita geser ke sebelah kanan lur. Itu biasa nih ada Pak saya yang berangkat mancing lagi. Assalamualaikum Pak. Salam. Siap, mantap. Baraya. Ayo wagai. Ayo guys. Gaskan besok gaskan. Ya. Ada si abok, berangkat mancing lagi. Kumaha abok kan? Abok. Alhamdulillah, mantap. Aboknya. Oke. Wagai. Nyusul wagai. Pak RT. Pak RT. Terus lah. Dapat turun abok. Yuk, mantap. Oke lur, seperti apa keseruan mancing saya hari ini? Tonton terus video saya. Sebelum kita lanjut ke spot, di subscribe, di like, juga di komen. Atur bisa. A few moments later.
kayak itu tadi